Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u achter mij ziet, dat u die lekker in Abuja zo naar komen wenen. En u zult zich afvragen, waar zijn we op bezoek? We zijn op bezoek bij Basha Ranky. Basha Ranky, onze dansal en reggae artiest van de jaren 90, razend populair geweest. En Basha Ranky nou een artiest sang kapapasi opo, die alle de artiesten edraai no de. Waarom we dat zeggen? Omdat dat de man dat char a dansal, a reggae, a furore in Suriname. En u weet, wij van Kulturu TV, met name Alston Sanayong, we gaan met de man futaki va asambe de vroeger. Weet je, want ano paste, wanneer het zover is, we kloppen het af. Niet wanneer het zover is, dan heb je niets van de persoon en geen informatie. En wanneer we praten over Basha Ranky, dan is het bijna onlosmakelijk. Is dat toch dat in elkaar Papa Touchi ning. Dus we gaan hem ook wat vragen stellen. Van verleden bij de danga Papa Touchi. Kalusha, Piani, a hergang futameng gaan, want usap takwa herwar bende. Maar met name ook wat heeft hij bereikt met zijn carrière. Isabi toch den processen aan meki in het systeem. Nanga den dieptepunt. En ook nog, een vraag sa eigenlijk wat wij zullen introduceren dat na we actie Basha Ranky ook toe. Als het zover mocht zijn, fa amawani tak amaberi musde. Is dat toch? Alston Sanayong in gesprek met Basha Ranky. En ik zou zeggen, geniet ze. En we gaan proberen de vragen te stellen, de belangrijke vragen. En per een vraag nog stel, dan solliciteer je met Basha Ranky te pas street, dan stel je hem de vragen. Alston Sanayong in gesprek met Basha Ranky. I got to give you na libi fu make lobi na ye, nen you anu ade, ishi na sali bide. They see me they dance, they summer they precede day. Mi bola mi sisa, no lukude. Mi snacker ki e go toch je tori, des ma otake. Dalas tange faranki, ye lobi la ye, ishi lobi la ye. Kulturu TV in gesprek met Basha Ranky. Basha Ranky, het is ons waar genoegen om een interview met u te hebben. Minawamang ook toesang arkiu sinds mi bepching. Mi denk 9 jaar, 10 jaar. Nu God bless me kom 33 jaar. Basha Ranky, ik heb je naam, je volledige naam of de naam die geregistreerd is bij CBB nooit gehoord. Wat is die naam? Awo, ja man, me baro di ang ala respecti en thanks taki juna gelegenheid dis, want misref nou aan bewonderaar fi sabi Kulturu TV. Mi original naam na Reginald Arthur Maynard, M-A-Y-N-A-R-D. Want iedereen kende me als Regi Bundel. Maar Regi Bundel bij de kwijting. En Regi Maynard, de alles maar tag na original, omdat mijn broer voetbalde. En man bij populair Wesley Bundel, dat alles maar besap mine Regi Bundel, kleine Bundel. Zo lees hem go zo'n presi, de mij actie mine miteren maar Reginald Maynard, de mij fasangami. Tak juna Bundel toch. Maar mi pa herken me omdat mi mana Bundel, maar mina Reginald Arthur Maynard. R-A-M, Ram. Ram. Zo mensen, u hebt dat gehoord. Basha, we gaan gelijk met de deurenhuis vallen. Toch? Ik ben op het net gegaan en ik zie niet zoveel interviews van je. Toch? Taki about apoku business en dergelijke. Vandaar dat we de stap hebben gemaakt om te zeggen van luister, Basha is ook iemand op leeftijd. Isabi, we gaan de mensen niet zeggen hoe oud je bent, want dat is privé. Isabi, maar hij ziet er jong uit hoor. Ja toch? Dus, en vandaar eigenlijk dit gesprek. Basha, je bent een reggae of een dancehall artiest? Wel, als je het wil betitelen, dan kan je me als reggae-artiest betitelen. Omdat ik altijd beloba reggae, omdat aboskopu je fenemorofuru in a reggae. En altijd Bob Marley inspireert me als ik een reggae-artiest. Maar met respect alle dancehall-artiest, want je hebt vele dancehall-liederen duidelijk aboskopu de niet toe. Maar ik ben een reggae-artiest. Original root boy. Reggae-artiest. En waar is het begonnen? Basha Ranky? Wel, het is begonnen sinds het youth hoor, maar ik ben als het ware bij de Biggie Poku dansman. Allemaal sap me begin jaren 90, eind 80, dat was ik Cosmostas, Latinos fan. Alle weekend, met die Huboka, Koert,
Ik was echt een biggie pokoe fan. Mijn crew was biggie pokoe. Maar a reggae begin die mi go Holland. 85 mi go Holland. En dat je go biggie grond tapu. Dat je si fa je moro ways. Je si fa a grond tapu de in elkaar. En dat je si taki na Rasta na a liberation. Dat je si nek tere me tegi half the story never been told. Dat tego dat pe dat je ko ways je si a libi. Dat je si tak af of den to dat de man obe tego nu. Dus dat so mi go troa ekte Rasta. Mi bige loksu. En dat so mi tro Rasta mi koloba reggae. Dan bige si den boskopu in de reggae. Want dat ten dat na Mandela. Alla artiest moro furu reggae artiesten sing fu Free Mandela. En dan kon wise. Dan bige bij ome video banti. Me bij video banti dan me den kasranang. Na so asan begin. En je praat over Igo in Rastafarian. Ben je gewoon uit jezelf erin gestapt of je bent op Wamati, something like that? Nee. Het is gewoon in mezelf. Altijd me bij op zo'n vierigba. Volgens mij gwa Holland chimboy ten dat dat tamen gaat dat Bob Marley, no woman no cry, here omes mee bari in de osso me umas mee bari. Weet je, maar je schrijft normaal begrijp sa apoku eho en. Dat moment mee bige bari, geen vrouw, geen geul. Dus je kon nga viri dat hij. Tak fuma ifina umay nom cry, no woman no cry. Maar dat die gwa Holland go begrijp den poku, je bij zo'n poku je ziet zo'n clip, nga ondertitel. Dat je tak nou een hertra betekenis. En dan altijd dat direct ako in me op van jong, alla den stranas masa me des man begrijp den poku jong. Isabi toch, dan biget ja den video banti kasranang. Dat zo mi biget organiseer een reinforcement, een tamenga krioro, dat altijd met de krooi drag mee voor een tijdens pauze dat rooi drag je draait toch? Ja. Dat we koppelen video tap den bigi boxu voor rooi drag. Ja. Weet je aan televisie, dat we met deze massie en dat is mee begreep den pokoe. Dus zo is het eigenlijk begonnen. Ja. Zo is het begonnen. En Basha, waar was die eerste stap? You go in a studio. Je sabi of je eerste stap die je take een pen en een papier. Wat was je inspiratie? Je zie sani op een gegeven moment dat je dacht, no, voor die sim schrijf een pokoe. Wel, eerlijk gezegd, jaren. Na no je zie leeftijd kon dat te was pokoe kon dan met te een pen ai. Maar nooit mino beschrijven, nooit mino beschrijven pokoe. Zodat je sa pokoe kon afasina atonton dan ameitena ede. Eerste pokoe sa echt mi sape mi verdiep me in. Na die nek van tegi in Holland dan koyera pokoe voor een life is one big roll with a lot of sign and more sign. You make up your mind, you face reality all the time. Da pokoe dat takangami omdat dam sitak na Bob Marley singa pokoe dat anders. Yeah. Bob Marley singi life is one big roll with a lot of sign and more sign. Make up your mind, you face reality all the time. Dan tak isan, dan be ko luba pokoe dat dan draya pokoe dat na mi eerste pokoe. Dan draya pokoe potina ningre. Yeah. En om eerlijk te zijn, dat me kan vakantie met tata mega. Dat allerliefste me was me singa pokoe. Tem di na badkamer na buntranga dan me draaide woord dan bige singi. Alibi na wan bol nanga so mensan. San mooi moro san. Gebruik je verstang, je sap. Vij mo libanga alade san. Dat bede mi eerste reggae pokoe sami saptak. Isabi, tein mi tontong. Maar dat is niet. Alla net te mego wasi me singa singiram no saptak mi inspirera buurman mi. Want dat buurman mi bello poco alla sona me drai ma moro voor Spanyoro poco me drai. Havana gela isa bikel ba. Maar neti dan bawasi wa aitu negyu neti. Dan bawasi sap mi be te kagwentik ba so reise wasi wasa onder bruku tok da yogo anga bruku no. Isa pistem opadoro. Dan me wakana bakadoro go anga bruku. Dam skriki. Dam siwa edis na pelukum ya braskotu. Dam skriki dan takbirman. Die takbirman is skriki mio. Echt, en hoe man is nu echt op leeftijd.
Mi tak buurman ni met miskreki yung sa buurman. Luka no ano tak mi iskreki. Na ala netite yesing asing idis mek napja. Amal cabacun, amal lobacun. Gebruik je verstand, je sap. Wij muli ala desan. O mens ma absorgu, meni ab joy. Nooit ino denk, futek gado fulau. Soms mee do boom, en trouwens do bed. En ala desan, dat te met soms mamet. No respect, maar dat na mi eerste reality, echt. Na mi fokus aan mi saptak dat forum mi. Ja, na sabi ging, ay. We see no up money, talk this about takitori. I know spanning again one time, talking Asian again, we can nationality there. They see me, they dance, they summer, they proceed it there. Me brother, me sister, no look good. En Basharanki, hoe zit het ermee? Heb je ging je altijd solo of ben je ook in een groep geweest? Wel, om eerlijk te zijn, kijk, nek van mij tegen een reggae altijd bespreek me aan, maar je kan geen twee goden dienen. Je sabi toch? Ik ben loba reggae, ik ben loba boskopu, maar je kan dien toegado en mi gado bij de voetbal. Mi alasan mi bij de voetbal, dus ik weet niet hoe ik het moet uitleggen, maar je sabi toch? Mi alasan voor mi bij de voetbal. Maar zei je trouwens voetballers erin? Door mi bovenbeenfractuur. Ja, want abe schrijf ik ba, alande mami be drink ba nanga bigi transval. Weet je, dus abe gaat echt de goede kant op en mi brada be de internationaal ba. Wesley Bundel na man, dat schrijf is hoor mi tak jongen, ay boy, sa je doang habal, mi schrijf no be ma doang habal te je jong leren. Maar dat is een ander verhaal, want mi be vertel dat na Urubal Mantori. Maar apoku schrijf dat be motiveer mi, dat met bij de video. Dan met Chaden Kasranang, dan met organiseer, dan met ga creëren reinforcement, bigaman, dat we draaien. Dus dat zo bigaman kon te kapoku, want daar we draaien pota a video, dan met draaien poku, dat zo pauze, dat reinforcement rust, dan met ga creëren rust, dan na air crew, alles mij na olo de vesa televisie vrooi, is dat toch, rooi draag. Dan biga ko loba poko mi no want no di PDP mi no want no di PDP mi no want no di PDP girl mi no want no di PDP en dat tra motivatie want da baka dat tida isi mi komitanga papatouchi en dat bede mi spite di mitanga touchi no mi sha go to a diamanti steen famang tam tag ay na diskal cara bos ko puwak kamoro isabi en nasasan bigin dus dan. Dat beda bedoelen taki sabi tok to si wan boskopu in wan poku dat we draaien potina sranang zodat tij draaien radio den sranas maar wis omas da bakajare was krosi wis pe musje de wis pe opa da bakajari opa yera poku ei begrepen direct want teeri na Engels da amoro moeilijk fiet te kop. Ja. Dat masasan begin. Ja. Dus jij bent nooit in een groep geweest, altijd je zing Yuwang. Altijd mi sing nek gas voor reinforcement. Oh, gas. Ja, eerste uur voor mga papatouchi, da so mi har touchi kon da umbige sing nga reinforcement. Wij sa patouchi de touchi do loba style voor reinforcement. Touchi da original Batman thing. Yes, maar we komen zo meteen op touchi wat apis voor touchi de wa mooi sani ook tuto. Maar als we verder gaan, Basha. Dus je was alleen, isabi toch ibechar apokukong ng resort sandati. Wanneer we terugkijken naar de CD's die je hebt gelanceerd. Isabi om een CD, ik weet niet, die mij talk about EP, nou een track. Isabi toch, terwijl vroeger dan bij de track, maar bij de CD direct toch. En hoeveel songs, CD's heb je uitgebracht? Even jaar. Nee, ik heb wel een aantal uitgebracht hoor. Echt, een aantal CD me brengen uit. Dus, maar dat net wat ik gezegd toch. Soms hoor je ook van, hey, Basha zing altijd pokusang, isabi Dena Engels. Maar dat bede mi vibe, voetbroken, je dens maar in die money, zodat ze het konden begrijpen. Ik heb een aantal CD's gemaakt. We beginnen aan Kolibri. Weet je, bestseller. Njaf Kolibri man. Kolibri. De man beroka wenkri voor Talk of the Town naar Rotterdam dape, Kruiskade. En man bel me wan man te luka maar jongen Basha de man beroka mi wagi jongen de wat ik ala de CD ni. Want ik boy Basha met tegen jongen heeft de man be kaliba Kolibri waji wi. Bedrijf met ik ala trasadi. Ja maar Kolibri was echt een top. Echt met lafgrap.
a frustratie. Dat was echt een Colibri was een groep toen? Of heb je een titel voor een CD? titel voor een CD toch. Colibri minawan, colibri amina basharanki. Colibri, ja dat was echt een hele goede CD man. Echt. Wie is misref mustake? Ja, dat is dat bakadati dan me komen CD toe. Maar net wat ik zeg toch, die mitanga papatouchi, wie zien wat ik papatouchi torete, maar je mustake wan na begin toch. Dus die mitanga papatouchi dan mino bes pamoro wan dam sitak na juist ma fu cara boskopu, a diamanti sting, isabi. Dus na so, maar ja, dus dat nek fawe taki fos mi mitanga touchi, dat die bige rasta Holland, isabi toch. Dat peda so isim konti sane want umbedi no café dape de masa ontvang mi na Holland isabi tok we gwi no café want pas mi doro dam sal di big bada me bige rasta da we gwi na café da yesitak alamana basha e wi si konti de na café de manaf sabineng na ala de bay bige direct basha fawaka dam sitak alamana basha mam no saptak na omesa nep say na café tak isabi omen do isre ko ina café omen sanepsa dus wie swan broeiap sa sko to ko wie den do isri tak kapot bij basha ko tere do sko to ko wes basha iedereen is basha isabi toch dus da sandati bedewa isabi mada so da café kontang wanda bige playable ja café somro da we playable ja café da pas mi bige rasta wanda mloba rasta da café kontapu a café conta po alama panya. Dus dan di alama panya. Dan abale play do roma dano alama to mitap stratino da yano bashamoro. Alama ikari ko ni nenu. Sanga yan saya do go play abal yara. Le may mitanga watrama. Cannot saya do bakan na wo play abal yara. Johnny no me krap yara. Pin bakan na wo play abal. Maar no wispere mamit mino of de mane karviri of so. Ala de mana basha wo play abal later yara. Basha nasa nentan dam kon isabi ala ma bigetan karmi basha. Dus dan wandi ugo mitanga misiware di moy amay suku ama fu creator. Sab de ma creator sambe kon Srana milobiu. Ja, dat lied ken ik. Ja, oké. De waar dat bij Apua Café, toch? Dat de waar dat bij de man bij oefen. Dan waren die boy. Ama bar me ama simne kwan Srana mama. Tak yo mi wang gwa so pres. Me suku de ma creator. Nam tak abun, nam cara mang. Nano di wego. Da fawo dora café, fawo crema trapulu kama. Yo ma miti yo ma. Yo mi unutak se mino me kanas refangi yo faining. Sana ining. Da beri ke dadelijk heeft niet aan basha. Abo dek dat bida baas of de play baas of bida. Bisa bitok. Dat te ama shaba, nina shaba. Luka mano awo ya ma shaba. Thanks yara ay naja. Doguina café. Mano doguina café ama brita ama brasa ala de manda do de travase ko yere wano basha. Tama draino luka mano baye te bi uda shaba yo. Wala we kari basha. Dat te ama om dat dadelijk heeft niet tegen basha yo dek bida basa ka de sandati. It's just a name. Yeah, we talk about no. If you not basha, then you not basha talk. Yap shaba dek ba Amerika yap shaba ranking. Then if you not basha, then you not basha ranking talk. Naman dat jimaning. Hey, was ina sama Jared. Later mi konsep ta kamanawan singi mantu amana Jared. Out van tama be konja man belop trio pang reinforcement. Ama be me kontu mo ipoku mang esref go studio ko tuan tu poku. Mana somiti sanen basha ranking. Ja, duidelijke taal. En dit is naar de historie waarover we het hebben. Hè? Want bepaalde mensen denken, basha ranking na gewoon van bepaalde artiesten opokon gewoon de mij demonstreren van ning. Maar soms krijg je gewoon een naam. Precies. En de aning is er je merk. Oké, basha, als we verder gaan. Je bent de mama ook toe, die me bij jongen, ik weet niet hoor, ik zag je als een dono. Je was een van de artiesten sa allemaal bij aprespeki, van IBD balanda ma de mataki, dat IBD mananga fitara, of de artiest sa shine. En jij hebt ook gezorgd dat die oppo om een tratra artiest, isabito, you oppo apasigi de mang, isabito, waaronder een Danisha sa hadi using nu, toch? Sa mekfurere suri pop noem maar op, winspe agolas meluko, va presine in Nederland.
Isabi toch, Ron, ala depressie trappen, des mij zingen. Weet je toch? Juist. En hoe voelt het aan ja, why passie opogi omemang en isi demang tramango up, tramango down. Isabi, als je ook namen wilt noemen, mang sa IEP, ko ina music business, dan heb je dus dan nu de gelegenheid. Daarom din ben ik kasi gitu, iswa umas refi versieren, idong bo karne. Daarom ben ik kasi kita koiri na krasyawa neti, mimiti wa meit sanne mino ekari, ire karne. Ap cicam golanga pange mei libi, tepi de kapot mita pombra di bedi. Bige bos mina in mi fesi atakau libire di marci sei mineki eni sapci opa ini wan singi basha ye laf krap mayu kita pabedi ne ine kari omdat luku asane mo item tradi mere de me belani ke sekondo basha mek papa tauci trama bel ko bakal luku ma no na papa tauci mek basha trame bel bakatag no mana basha cara magwaulan. Minawan alagrani nga glory na fapada ma. If gado no bewane so, no itano bobsa so. Mino mek no was managado meki gado broko. If gado meki iwam opi futupotay gado saki futupot baka. En nek feita ki mi be mi fitara mi beso. Ni mi gwa Holland. Na nek fam tagi mi broko mi beden kiso mi fronga mi pting. Mi mekip ching fruku en dim gwa Holland na wansan no modin mi edetag mi ap mi passport, mi isabi tok. Mi bigay ser grunto mi bede farmer brada. Iya man, mi bigay mi komitwas na isman dape ang awas rana tuku na dape bigay teknis rana grunto. Isabi tok, sasan bigay tisi mi ko opo mi pchi ito isyo. Arnhem, alama saba ito isyo dati. Rimas ito is. Dat na mineng rimas, rihi, R-I, Maynard, mas. Rimas. Dat rabigi beraf midama dat nas schilder to daman. Ama schilder wa moisan potafesi een goede smaak is Rimas taak. Want bij Rimas smaakt het prima. Jongen de wet mij low. Want Arnhem ben wa ek te dorpu. Fosteren is ma bigenya roti. Mi ap wan buurvrouw in staan buurvrouw da buurvrouw mek de roti di mga dal. Da ma wa kok da me seta lams ko masala boy. Dus echt, awenkri dat echt bedraai. Om de hoek voor awenkri me, je hebt haar biggie hoofdbureau. Dus de pauze, na om met broodje, bakkel je broodje, broodje, na om met bestellen, ayo echt een goed draaiende eethuis. Dus dat soort tem kasranang, dat met power a youth. Sabi na sasan biging. Sabi toch, dat met power de youth tem kon ja zo. Mano, tak mi be faluk of mi, omdat mi be refitara of omdat mi be, sabi toch. Altijd na humble. Altijd rasta, mi leren tok tak rasta daarom mi loba rasta. Rasta na humble. Isap sa wan tak humble tok. Humble nederig en so mi tante tide. Mam sap tak I can be humble like a lamb, but I can be strong like a lion. If you wear wap chima ede da yo sha humble mi famo fasangi. Isabi tok na dat bede mi altijd. Isabi tok. Nee. Duidelijke taal ba siya? Hi Basha, en als we even verder gaan, dan nu dat we gaan over tot Abissa. Ik denk dat iedereen wil weten hoor. Dat is aan de zijde van Papa Touchi. Van vriendschap begin. Van jullie dus sap Papa Touchi. Pe jullie leer sabamang. Oké, isi ang ala respect wan ik van sorry backlog de bezig gaan mi voet zet wan documentaire voor Papa Touchi. Ami be Jimmy woord bataku botakabara Papa Touchi. En a begin mga Papa Touchi, mina nga Papa Touchi brada, bes na pa espantoso. Ana pantoso of no, na ekte, isabi eerste uur pantoso. Nog steeds VCB daar? Nog steeds VCB, maar het was om de hoek, aan de overkant van CAM, had je de ingang. En daar had je een bollenwinkel daar, en daar had je taxiauto's voorin, en lijn 6 ernaast. Alleen 6 bus bij daar zie, de bollenwinkel daar zie. Dan na minanga touchi. En daar herdi we singi. Herdi mga bigistje touchi. Allemaal sabama diabolog bigistje. Dat is Papa Touchi of die broer? Papa Touchi broer, de oudste. Weilen nu. Sabi toch?
Maar piste dat na bigi poku, ala bigi poku de dus da if a maluku go ale se salte da was wa mooi meisje wa kako. Da wis miri na jari panto so da me bigi bar. Mi want ik was nog geen basja. Iedereen kende mas Regie Bundel. Kom maar nou Bundel. Tak fa waka lukken kong. De jongen windje waka lo. Wat je had lied die tijd hè. De jongen windje waka lo. Da weet ik van wa mooi meite ko. Want dat was akiki sabi me kamoni. Ba i go to seri mana me. Da me long café seri so. Zo aan de iram gwin wa mi gwata me ga de man be toast da pe. Je hebt de jongen, wie sabi Doru. Hij is nou in Suriname, wie sabi alle quebrada. En Doru be lop kon naar de toast. Als Doru in vakantie was, dan had hij altijd van die toastparty op zijn achtererf. Drukte in hem op sa. Dat je daar Pianica, Lucia, Fella, allemaal wat te kan, Mike. Maar Doru was zoiets echt streng. En Doru, weet je, allemaal mensen van Doru, allemaal van Doru te doen. Weet je, Doru is gruw, Doru is rough, Doru is, is dat toch? Dus dan ben ik naar Ajari druk, dat denk ik nog wel. Maar dan hoor je me gewoon dat je want Thomas doen, dat pang een crew. Maar dat van mij gewoon dat Doru, ik kon Doru, jongen, nou voor je Doru. Ik dacht, ai, vertraging. Dus dat die me gewoon net kwam toen mij baar Doru. Tak Doru, wamaja jongen, ama sap singi, ama wan futu. Maar Doru was, isabi allemaal sap van Doru zo, was hij zo, gaat hij blijven. En dat was hij misschien niet in een goede stemming. En Doru was zeggen de man, tak de sabim doe. Ami se na mango kutama futu, ano mi kutama futu tok. Doru bige fa zeggen de man isabi tok. Mga Doru kon na portu bige taki Doru gwe baka si. Dus na waka gwe baka si pa toos dat de man karmi. Dan meere vanaf de mee baar de man tak. Nga man, dit sim taki. Basha na sweet man. Basha na sweet man. Ere man basha. Dam lukudam siya kuru dape. Pede me te ka waterleden sani tok, a meter. Doru touwtjes doen tapa a waterleden sani. Papa touwtje. Papa touwtje. Amano weer papa touwtje te. Niet tak Doru no. Touwtje. Touwtjes doen tapa waterleden sani want tu malon tamang. Dam koirigo. Lere man, wa manjara basha. To ama singi yung ama sap singi ma Doru no wana ama si mitag na Doru jari na Doru olo tok isap ano mi organ na Doru. Luka de mana ya mama sap singi mitag suba nama ere mana touchi. Des di mi ere touchi ba. Tame de ki so bi mata pato so bigi touchi. Mitag suba touchi. Midam ko iri ko mitag touchi nen. Mitag suba na touchi pato so luka wa bi brada. Isap da ma win mi atik ba. Tam sap tak isabi. Tam tak isap singi mam jam no ma ye piera jada Doru etaki. Mitak me isap singi. Era ma mi isap singi. Mitak singi wa singi kom yere. Me tegi der na eerste singi sa touti singi mi. Di reka boy win mi ye. Mas don tapa a meter san da me luku mi sa luk tu. Mitak singi wa singi kom yere. Da me luku mi luka mano. Sene tout sene Shirley la se libi woi. Map sene Shirley la se libi mitak woi. Map sene Shirley la se libi woi. Sene Shirley na wap chime lob gua pese jari atrawa sabi harwane fiju kena seyene ki Shirley fado tapado tidala se libi ayalas mabige jompe bari takwoi sene Shirley la se libi woi sene Shirley vitakawo ya goina skin jak ba uk tegi tambigo pa mitak abu luku jam no madu next ji jada dore taki matamara 12 euro mit ma fes crasho asasan bigi Tamara 12 euro mire api sedat mire yo are di BMW. Mire go afes crash op shit. Touwtjes don tapa adrat ba isap abra kerst te sa kerst daga crash hula. Amas don tapa adrat. Tamre ite kama. Sabi na sasan bigin amre klema. Mitag yo da update yo wa vela fu. Mitag lont kong. Ama lont kong amas dong Urey Maagdenstraat. En Telesur. Do stop na Fontaine. Sabi to, dan tayo kong dogo na Ital shoes. Eerste winkri atok, Ital shoes. Minta kong, bigay fit one to slipper. Sabi de mate kong to slipper kong one to pata. Mine vergita di na to kana soyang panis chindi na winkri. Des makanga den do su taksot mate weri. Deman ko isabi. No des makama fita mantak dis boom fita pata dis boom look do hardas mantak ay mana one foot we hebben maar 1 voet nodig look ala des ma bigay plata ere des pa do di hey moet beide di we verkopen gi isabi do
Sorry, nasanat becha wala fu mga touchi broke ungwe. Sabi mga mare, mi biget takanga mame sora matak yung ay. Sabi to, mi belo basingi. Bakan na ore go roidra. Sabi to, am bel roidra. Da ore go mitama na oso, da ma bawan to dop. Dup, da may pot den dup, inakarasya famang. Nasasan biging. Iskon, so dup, sabi to, do biging. Sabi to, da pubiga nga ersto, mina basyaranki nami, mina papatauci nami, mina basyaranki. Nasasan biging na, alabakan na yung pabakafe visi. Visi mo fodoro freudra. Direk. Nasasan biging, da roidrak srebe kolobatori. Da so biging na may bigahara, mamitag asan na abus ko puwa fanudura. Tundi tijd was het echt Anthony Nesti Berigeri toch, pasama bete kagutu. Utaya ma isitog na de health food na alafa suabif air. Wanda den Jamaica besing abraso Mandela. Ano, jumping nice, kawi proud Mandela, jumping nice, be kawi proud Nelson, jumping nice, be kawi proud Mandela. Mitag isiden di sitog, doe draai put tap u health. Dato ti da ubiga nga. Ya bif jompo mek prisiri bi kolobi Anthony. We jompo mek prisiri bi kolobi Nesti. We jompo mek prisiri. Da so tau ti bigitak Nesti na ta jompi na watrana ne ko aptaka na wisuma ko de inomate ore baka. Isa vides da de wor tu bige ko na so biging. Ubiga nga. No as man wanda ubiga tak iya sitok radio de pokudis ne dry. Na so Engels poko en so isabi wa bif big up den ghetto youth. So bigi na sasan bigi tak isabi tok. No as mano tapa jote no as mano tapa jote aha, no as mano tapa jote wene tauci nang abasya kon tapa jote umbe wat tapa jote de wet mang. Isabi das na sasan bigi. Ja, das dat na eerste uur. Da is zo isabi roidrak undo sondra fu sabi wandi ufon roidrak potwa kasete udo sabi. Awa tipe teki we apistug baba bigedra kasete. Direk kino rafo werk kivisi. Boy, kino low da peba draya radio na direct low. Hey, no dat was echt wel jongen was. Hey, dat direct kasan bige panya. Kino bigedra poko ay da be panya sranang. Eerste show direct oser. Daarna oserf no as turu no bede na gewoon tapa berem, agrasi berem. Dan maar potong op het podium, isabi pa podium de no, maar alles was open. Da eerste show basjaraki papatauci, ana oser, oi meso ere da weluku do potapo kufu Charlie Chaplin. Ana Charlie Chaplin bar. And if na it's a long time you see me, let me hear the grown up people them stare. Isabi, if na long time uno see me, isabi Charlie Chaplin besing wan sing mga tauci uro ko tapeng. Oy adi data oser boy apiste tauci te ka mic da ala des madata pa berem tog. Odro say legi. Maybe si mata pa berem, tapa grasi. Eerste uur dat tauci biging. If na olango be want see me, make me see ala desranama dem. If na olango be want see me, make me hear ala desranama stem. When I mean na papatauci miti basyaranki, I don't know we kokodraya. Hey boy, even fast mee gratis, kom, gratis. Nee, dat was echt tof man. Ja, dat is not zo. Je ziet en dat ben a starting ba. En dat de semma met die creation. Dari man dat buka Seranang. Nummer 1 hit. Seranang mi lobby you. Dan na eerste show mga papatauci in Nes. Nes uitverkocht. Voor programma Basyaranki papatauci. Baka uno na de hetman o tapa show no creator. Dus is de papatauci Basyaranki ba? Abrisi lagi. Iya bisa piwago ada sada may waktu tak. Yeah, no mana actor respect man. That's not a pasa. And Temeluku faweli banga unsrefi Lakayang panisi snesi iyanga Hindustani Dame taiku futru ei broko miati Bikasi so uno malibi nekwanasi Wala mala unasranama Wala mala
jasrana man. Basha, en je hebt gesproken over eigenlijk... kijk, dit vind ik heel leuk. Hè? Het is echt een piece history. Toch? En als we verder gaan en als we luisteren naar de liederen van Papa Touchy toen... dan op een gegeven moment een clinch komt. Toch? Komt dat een clinch, want, of laat me het voorzichtig zeggen, want in een music scene... na zo lees hij zit gewoon dat hij zijn zo like one clean dat na orgamang emeke moni sabito asane gers like we beef dat dit tuma die wan dansi dat amoni emeki is sabito en dat zijn we ook gewend in Suriname maar ook normaal in het buitenland maar op een gegeven moment one clean kon en eerste pokus aan Papa Touchy ben drop kon bij de apokufu amina wafut man di kariri en isabita di dekar Papa Touchy ya toch no data no ala no snap na mi vesi ya di uma test na datra oké en daar heeft hij jou gedist toch ik zeg het voorzichtig Basha toch maar die song ging deels over jou. Toch? Ik weet niet, als je eens met me bent, leg me even uit, want ik moet naar jongen in een spel. En drap je als een begin aan Papa Touchy. De unego na historie, het is de laatste historie. Zo meteen mee kom. Wat is er toen gebeurd tussen jij en Papa Touchy? Kijk, het is een moeilijke story, maar het is niet moeilijk. Daarom doen we takatori aan eerste lezing die tijd. Wat moet er altijd bij zijn? Ja. Had ik je gezegd toch? En daarom te met de cabra dentoris me want altijd wat we moest doen omdat ja toch wat we altijd bidden dus ja sasan bigeren maar het tak des jaren mi altijd die Papa Touchy groen ligt hij mocht alles doen wat hij wou alles mocht hij doen wat hij wou want hij met hij mi Touchy golibanga mi dapat tame kayere na he di manga mi pay fasi he di mi pay fasanga mi tak otoyo me kabuik motoja air oselala esmelala sabi na so me fasanga mi pana so isabi okay matori sa yu etaki na dugwa Holland dam chade mangwa Holland isabi tok mi watominche sabi manga watominche fosgo en kom biget tak dis vanaf begin want alasan sa me tegi ja vanaf eerste uur fu oser ala show toch? Net hoe je zei, ik had mijn Vitara, mijn BMW, mami eet huisje. Mijn Libi, mami vrouw op ching, popje light, populair is op vast en dan ik oni, poppetjes, sabi toch? Dus dat zo een contact aan Ronnie Rimak. Mitaya man ospang seti sana Holland, mi ocha de mankong. Mo pay ala tekati na spang, sabi toch? Maar dat sana sani dog be oefen na Glenn Isap Fayetten toch? Glenn Fayetten toneelman. Ja. Ube oefena manda ti mata Irma na rangu pe watu etanda pe. Ja. En isap te we oefen apopulair di be dekba. Dus een beriken na hier bier te kong. Ja. Dus da ala oefening. Mo konta pa punt vima me kleuren kon. Dus ala oefening da wa mooi popje ko iri kan wap chim ang meis ang baby wap chimboy. Ala oefening da me harasma. Wat die beriken me beriken na draai sabi. En vanaf eerste uur, vanaf een show funes, vanaf het nooit one day mi no te kwamoni almighty sabi. Nooit one day mi tahi Papa Touchy na you sabi toch. Jung sorgis refi. Mi tak et imag sing say wani want sranas mana dat de wani omoro de ere were de omoro do low. Sabi altijd mi jama groen lig. Sabi toch. Dus dat sasan begin. Dan ala bakana ala mo phone ti da me te konda so we ja to rita training ba alas me gue amese di na beauty na me harasma. Itagia komay na sap tag Papa Touchy verlies. Papa Touchy lop feder. Sabi toch da me harasma. Da so isi wan san konseti. Touchy ngasma dus da san e kono takwa gwa Holland. Toch? Ja. En mi belogeer na River Club. Api senat pas mi oso da baka River Club. Maar van beli banga vrouwen op chin dapi sabi des magwa Holland ba may no kan gomes breuk tak bierte si tak ye gwa ngame dape des da River Club bedo usani isabi tok da melo shera River Club tam tagi Touchy tak lukuno baka wa mu wogwe des wo 70 isabi tok wa mulanga tayanga popche broken ja tu 70 kan apchin boswano bede da sasan bigin sabi mi da lok tu te kwang camera grondjiti echt valk sweetie alamante de ma voor recept va receptie abe skrif da pa bord da pe half 6 basharanki wakker bellen da de me bel mi wiki da me wakago na abrochi da me go mediteer da songe opokong
Sabi toch, na weg Leonsberg. Daar, ja. Na broodje zei goed pay na tina watra toch. Daar zong hij op politei visie. Dat je mediteer. Dat we mediteer dat je ja zong kon dat je tak ai boy ai fa grond tapu. We mediteer dat we bakara so we bel touwtje want touwtje no be wiki vroegie te pasade. Aboye ayen vrede sabi. Dat sa sande dat bakawamu. Dat kon wa Holland. Maar dat tjara broeia eigenlijk want dat is van of isabi mi firmi schuldig tuere. Maar mi manier fok op wat dat betreft. Mi no perfect to talk. Maar mi op een standpunt tak altijd mi grosso tak sam no lop voor mi srefi mi nooit no potin mi matsaka. Isabi toch. Dus dat mi altijd denk ik tak boy dan dat musup sa if you na mi brada you na mi mati. Da if it's up tak isabi mi sref no lop sam mi no do na ngayu mi no fene leuk if you do na ngamitu. Sabi okay asantang mga wato nga minche fosgue sabi to tekwa usof amatif mi betang en vrouw do teka usof de mang sabi to 4 hoek talok tu baka 3 days so dat touchi bokong touchi kangawan trabarada fufu don borgu sabi Dennis sabi to Dennis Wortel dat het tumandat kong later maar sana san dudoro dan bige soort de ma regels a huisregels dat pe wat cellulair no bede nga den sandati sabi toch dus ek valk sweetie dan is zo de man tak broer luku cellulair no de amore belangrijk zijn in Holland na huistelefoon ja mitak uno megrapa nga huistelefoon brada uno fasing dan bay o me karta apisten dat te bay den karta de kan sakago na telefooncel ja da je juken de kan bel te wanita karta bay puri karta petuan trawa bay o me karta jide mo da sweet te ngaten dati ma wan dogla boy sabi to dogla rey mis noder mga dogla rey gom tegi de maluku ja win sot yuruf de mitak papati luku ja dogla nummer to langi bel dogla me konteki ame chay go na seli luku den karta ja sabi to okay asan kontang asan nom ges no tag mo faya wato na nga minche wan nee maar het mag gezegd worden ti sabi sa metegi di touchi kon tamarafeng direct Amsterdam mi touchi minche regwa sang mine vergitari dati Albert Kuip na Kruiskade Rotterdam to Albert Kuip Amsterdam regwa mi snis mati da pesan sa wana da pube mek den sirade mi tak touchi ai sana planet bayama planet direct wa mo iketi mine vergitari dat boy wa mo hanger direct touchi planet wan mo ni be meki sabi tok gua Arnhem baka wato kugwe gua wan musikwinkel wa blaka Yamaha drum set ajes wato low metegi minche urusnel aboy fu creator Robbie tekwa gitar fama baye purna manji minche wan bako later mi bay wanji dowi if you wato low na camera boy ala netifiere wato da wato bay sabi to herdi wate ufon wate low isabi okay rasa santang eerste show ama sanse tek de remak sambe orga den show tenwa me orga to ama sambe chashasha umek unteken wan contract tag luku ala wiki wa play api senan na dusu NF mitak mino si next fa moni papana unu ay me suere ji tagado ala play naf de mang nada sasan bigin sabi to datem konda sabi de tu bradaf me bar mitak basha lukano fwa fasiere i se fesi luku so suiti euro kan ujara takanga brada fuyere mindri netiwe yere takame sabi to dano mino ka taki do sabo sabi to da menes panka de tu dridi do di no suiti sfer sabi to kadi sabi es de cookie luku aturi video banti dame opatori dame bigina ala de mang dame biga wato mitak wato yesi so suiti we bro ke tok mincho to isi so suiti we bro kuno mekrapiere wato isabi tok at telefoon dis na belangrijk na jam kansis mi bos kopu mincho no mekrap dame gua papa tak papa no mekrapiere no mekimap isabi tok telefoon na belangrijk luku de karta jay fu bel wan mino kago direct go takagaba do sabo sabtak sabi tak watori ki iya to des nasa enda wandi me arti bakan na tori da me refalembo eji persis so antori sam lembo fune takagwa nga aisasi ama gwa nga aisasi na ola da watak
Faker ben besentek aisa si awata ben tay gide man no man fasa telefone da ben go kisama wande amata yo fostro si ben ati broso mis dona me archilembo dan tak awo boy na sem torif ni mara asator kontang dam ci suari kanen no be na IT dusu telefone tatcara tatcara bru ya mino koriera Mita ire ma usitag lukuja no amane bel utag no amane bel malukuja PTT dena akdi kodoisa mita ire ma motay gu kriera mi brada mino payeng mitag mine gu duet mang mita kamoni disi mo gua saranango ye poor people asasan biging pasan fu tau ci srefi luku dim kasrana dan tau langa sarana te ishayer oso kombruya de ma sasan biging da omen mansref sang bel la fangami Mare mambe isa fasan de tok de me hat mi wan mi popular mi isa bi manga touche te kenda sasan bigira de mandat bige klar touchi ena kama e wan barsi tak basa lusi o singi kasan fama era or tubar ja ena mi no kambli mamang wana system isi tok alama kita isa bina sasan bigin sa me singe sani de mafta me kay bel mi tak bacha wo bosak edere sorry mi ko swado tak Bobo edera ma esda ma me kasan baka melo ko kaso me fasanga de mang. Me tay de ma ulibama yo ulibama. Alte de me wer mi ede. Ay won ay kan ray ko andi ta arnem. Takko te kaboy aboy me kasan tumsi. Ti siyasan kontang gado bigi boy isabi uliba asani de man ko tauchi bruya de man potama sranang. Tauchi me te afas fa tauchi belop mi tok. En afas fami belobama ama sabi na nek fa inji lop drag akas fa belop ni nga fami belobama daram da matay gi mali di mali aksama sana matay gi mali boy basyana mi brada mada di ma postama kasranang dam gua sranang ala de sama be singieri sabitok dawandi da me wakakahula sempre spembe mitamang dan amas da abrasi ya Kersten tapasot stone sani abrahula tok da me wakaka abrasi Dama barmi, Basha, yung ufaf surrender. Dat na last up chima of me. Wanda was ay paskoboro, isabi ni ikantag sa mga ba. Herdi ama be ang ataw chisting. Herdi ama be ang ataw chisting. Herdi taw che putama tapawa futu. Dadi taw chi barmi no, Basha, faf surrender yung. Dap abrago mitama mitag taw chi sap surrender lete yung. Kawan na bekrap yung brur. Mi bro ko ang pisan jamang, 1.5 mi jamang. Itag nos pa. Sabi, da pasa no bigino na orgaf mi bo orga wan show. Tato uci kara presiden ma da beta na mulempat. Tok isap ta paso dro pa ma beta mulempat. Da of de ma bel mi no karne ma alama sava mandat nek Kenny B Chimbrada. If yang ataw chino bedin wari yung sa boy karap abadrak jajunu yung mi orga wasyo ngamang karwang badrak jimi yung esnitas praklek mitag masumatay itag mga taw din olok amataki srana sa tag yang ama din olok tok yang amang gato rin na Kersten Fulvia manoid mga taw chino ba isabi tok taptay amare i-contact me mitay amare i-contact me Tamara kontek mi luka mano fawa kami tako go atauchi. Luka mano serius bror mi tako go Rei suatu Vombrugstraat Molenpad parker na belof nakadoro adoro opowe krematra pugo atauchi. Mina fesi de ma bakara atauchi snap tapatra puna puta akro kondre futu. Dus de man di Spanje to wata ma be danga matra mama berikan yung use. Vanaf afstand touwtjes naar paluk to dat touwtjes, je weet dat touwtjes hier maar, want dat is dof prijs er maar bek moet dat touwtje daar maar karin je maar. Luko touwtje dat touwtje, luko kaga luko touwtje, isap de man. Dan bigela pu datang yo wana be na de maaf mi yo samsa yo ay be ji de maaf mi ama bigela pu luka wa vida sap tak isap de bato. Ugo aso dro jatori la fatora mame kwa moy prijs de man. Apistewe gue bakayo metegi were gue bakayo re vado yo gue basha yo grota pedek tak ya boya olok yo metegi res na so desande Dus maar jullie hebben eigenlijk nooit een confrontatie gehad dat want trobi eigenlijk na gewoon wang
Wamandi even, kukare wamandi. Dat net toch, en dat nadat mi achteraf daarmee zit ik isabi toch. Maar dat zou mi bem doen, mi manieri wat dat betreft. Ano bode moron ik fabede. Isabi toch, nou ja, kan de mi bem, mi na sapsam bem doen, maar mi beriken amoro sans enigste sans am tegen de man. Isabi toch, later di gobaka de malasa oso alama panya, wato tanda pe, wato fenwa moi bakrame, isabi wato bige, isabi toch, wato bel mi wande, wato tak broer. De ma usen mi gua sarana yung wato torno beseti. Matag de ma usen mi gua sarana yung abi dam tag no spa. So isi mi kombayate kadya fro wato na nga fro. Adi sa me abramang na wa fly des magwe. Isabi to nasa alasambe kandu di de ma minche no ay amer minche da Yankee. Tem gua mi brada mali na Amsterdam da malebel minche yung ama minche low yung basya bi gado yung basya sayo dujuno boy. Sabi, dat doet me goed jaren, maar dat jara hier juga. En nadien waren jullie dus gewoon nog vrienden, u bent deflectie gewoon of Kadati SM show toch, kadati SM show sa de matif mi dat beji sam becha gomit touchi. Na last sa mga touchi singi toch. Do singa singi mina basyara ang kinami. Ina papa touchi papa na last singi fos later asan komsa. Weet je? Maar amoro mo yung taki isabi toch. Adi isang asan epsa na nga man nga den trabrada ihu en so. Dam da si men wanda met train dames voetbal do tron kampioen. Je bedoel a historitori. History. Pwede man bego te kamang ososi, a brownitori. No, adi di ihu sud isabi atori. A brownitori mi be fasitok mi be da boma. Na e vanaf uit boma ma bi isabi e control de man da me ere o loka feski bisi. Ma pepa patocho sorgron tapu nga sranang. Takaman lop minek isabi tok nek fa alawan sa baba nek isabi gangster master gangster if tauchi no bel lop minoy tauchi no botak basyara kimino ori afe antiko go takanga almighty sabi na et ama ati akmoto en ama saptag mi bel baba nek fa man bel lop mi majano all things best man. Ja man. Dus de vriendschap tussen Papa Touchi en Basharanki Anofuno isabi toch wisitak nawang waardevolle vriendschap, etc. En op een gegeven moment aman ben de kono in Suriname. Kukan en zo. King of Dansal. Isabi toch bijna if you be de wa artist toen fos aman de yabi sukupasi. Want te aman koti schrijf na alamang en ze woorden spreken voor zich, dus niet minder naar u hoor. Toch maar omtakelijk van de zande. En van je ervaar dat die de keizer wat de keizer toekomt. Juist. En van je ervaar dat die man zei, ja, je capaciteit chins of je capaciteit samen, je capaciteit gama, je ontdekken man, tak je shama man ben draai zo. Boy, ino kan de moro nek troost toch. Troost nu komen libis ma di Israël. Mi kisa fu bede na ngamang. Sabi toch, takamang kontrong King of Dansal. Isabi toch, ino mag de ontevreden jong. Je ziet tak tawi ka ori, zolang igwata pa aplanga, je tellen mee. Of you na kampioen, of you na semi-kampioen, you na gouden medaille of zilver medaille, je teri. Zolang je na top 3. En dan ik van mij tegen isabi toch, alles van mij was voetbal. Mga touchim ko trio pa sandere inakun metaya mantag mo ko later yara Robin Hood transfer play. Ja, ik wil later. En was hij, we gaan zo met naar het einde. Ama be gangster orshi basha lekfa furuma etaki elekfa you etaki ook tu takama gangster. No, touchi bawa amoropchi ati touchi ba birasta. Metegi fades mabekara may na usofama. Waar huiselijks maar bij Karawal. Ik zou dat niet weten. Johan, Tousla? Nee, Boyke was die man roep na. Apas wat touwtje maar bij lop me. Adi die touwtje maar ik ga aan dat pena pass away. Na zijn fancy ziekenhuis. Dan mga touwtje gomitas maar das mij ormi anu das maar want tegi mi want sani. We pusas maar tapa bedi das maar want tegi mi want san maar geluid no man komoro. De laatste uur. Apas wat is saf touwtje aan den brada bij lop me. Tenno, iko. Ala den brada touwtje. Ala de sa saptak na. Sabi toch, mi nooit mi apu aan geluk. Nooit mi nes pananga sas mij taki.
Of zij want dinky, of zij want taki. Duidelijk. Nooit, daarom me kasi ni. Mina espasade ta kabrami. De takap tapuses mi din mi mabeli. Omoro denge ta kabrami. Omoro masraga de jimi krakti. Ni nooit no be mek mi druk aan de sandati. Isabi toch? Maar dat is een sterk mens. Dat bedoel ik. Juist. Basja, Uyera historie. Isabi toch? En het doet ons goed dat eigenlijk Igiwan peaceful verhaal. Isabi, we gaan nu naar het einde. Basja, wat zijn je hoogtepunten geweest in de music scene, Jaso? Naar je dieptepunt? Wel, mijn hoogtepunt in de reggae business hier. Na echt, toen Buju Banton in Suriname kwam, weet je. Baka show dat we studenten kreeg. Dat we gomita nga Buju Banton, maar Buju Banton was alleen de kleedkamer, weet je. Dat we man kon karmita, want toen we kon karmita security, dat ik kwam dame, ja dame, kreeg. Ano, awa mita nga Buju no mo. Dan cara dame gwi na kleedkamer gomita nga Buju. Wan student abe go na fast korone abra politie centrum dape. Ja, ana apay skoro. Ater ateneum zoals het dan, vrije ateneum. En dat is mijn hoogtepunt bij de takas, maar dat zit in tapas skoro. Sabi, namens de directeur dat ik 3 kwartier reggae les mocht geven. 3 kwartier reggae les in een echte examen, reggae examen, echte, dat was echt mijn hoogtepunt. Want bakra je vrouw, mine, vergita die dat die. Het was vast maar zit klas. Nee, qua echte examen. 1 meter afstand. Je kan een naald horen vallen. Als je een vraag wil stellen, vinger in de lucht. Dat was echt een hoogtepunt van mij. Sabi, dat als mij zoet ben, vind ik, meneer Basharanki, wat zijn de rasta kleuren? Meneer Basharanki, alles over rasta. Geslaagd, apistemba, aan je vrouw schreef ook aan ik heb heel veel geleerd, joh. Dus dat was mijn hoogtepunt, dus maar zijn mi gewoon om mijn cadeautjes. En je dieptepunt? Nou, mijn dieptepunt was het heengaan van Touchi. Het heengaan van Touchi, mijn ook hoor. Onda Shimen, de dames van mij met Rodia troonkampioen, de Ugo Jiwa eten, tjedos doen Shimen. De Stephen van Frieders lust bel me. Basha, heb je gehoord? Wat is er? Is het waar? Wat is er? Papa Touchi is er niet meer. Mitak je dat je me niet voor deze dingen moet bellen toch? Mino dan ga je tak sanif strana. Mitak dam anga. Mitak ik denk niet dat het waar is. Dam anga. Dat Ginura van Berg bel me. Bakadati. 10 minuten. Basha, sam jere toch. Mitak Gino is op tak mino dan ga je san toch. Look at no ma fast fatore tak. Mitak wakti mobile wa mama dat sa mobile kanji wa. Isabi to dan bel Nico's promotion. Emro fella. Dan bel Nico. Mitak Nico. Foka, volgens mij begint taki. Nico tak basha, boy, fugue, jongen, zo. Boy, ik denk, ik grappa die lukumisje, gro, boy, dan mino mategi, des meite, want des menyang, evisi itet, maar mino manyamoro. Sabi toch, dams do, sabi toch, je berikken van mijn tijdens, maar mijn wakti tijdens magbanyang. Mijn tijdens, maar sa droevig bericht, jong. Mitak, ik moet even weg, jong, ik moet even met spoed weg. Droevig bericht. Mitak, papa Touchi is er niet meer, jong. Even bari. If you yere bari, dan da shimen yere lukupe shimen de fu petouche tang. Toch? Dan sakate kawagi dan bin. Sabi toch. Papa sinen da pa flight. Bonistra dan ben Bonistra dan men beni da famet beni dan me sa druk tak ba touchi no fodoro. Pistemrem ala den brada nga salon kon tak basha. Awo. Ja metay maramoro tof wan fatori tok dan neti di me go sribi tok. Dan tak sa alafasi yung sa mabif me kung singi nooit mino kutapok kumapok ko ten mi ede nooit mino skriven luko me yarik ba tok damit don tapa bedi dam no mafada sribi dam biget taka singi taki Papa Touchi misari no di ugwe e Papa Touchi mesari mi bewa meet you ete mi bewa meet you fus don takala de tori. Sabi toch ala de unrutori vanaf begin to umiti. Sabi dat apa kuda time mi ede nooit mi no kote te makande wandi gado bless mi kotera me tegi. Dus dan net ifenda moro mooi wan fen broer in ebribi krin takina krilibi. Dim fada sribi toch? Me drena nga Papa Touchi yung
takus doy na camera wa hotel camera bi papatouchi wa meet papatouchi danga meet tapa luko me yari era da adren de kunin mi edete do yere tapa adoro afensre bup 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 dam opa afensre ram luku adoro so rusha mitak foka rema basha boy yung ala fasiwa boy fanuru mitak ka boy no ja samsa rema no basha la fasiwa boy fanuru me suere jiere wan drere sem neti mitaire mama no jara rema guira mara doro tapu me suere jira piste dre na papas do tapu vedu kubaba sumade agade ai sabi wado takiare kel sabi to ere to dei na tegi amaro akta dertak look at the diwek de magu no, maar papatouchi be op echt gewoon ati echt. Papatouchi, weet je wat dat is van papatouchi is? Koutapen nga dati. Zijn ik denk amante kan in papatouchi. Ze waren allemaal zo bang voor die vader, voor die echte vader. Dus apabere was wan brom. Tapa de tata pa uku. Da alas mayera brom badam me bar jere wan de. Ze waren iets op koi boy, also so boy. Sabi de chimbela en iets op so de chimbe kwai kan de her die amma de bietse gaan den dus dat te de era brom da me bar ai a her so fukba papa touche kong de touche me give de torin ko touche evisi fa alla we logo drop bedi dus dat was die isabi dat be da daarom mama be de so trosta paning dus dama jesre van in papa touche ama fentak ta me ko alas bablo alas bab fred maar ja, hij was aan de takamano bij de vriendje, want hij was er bello, bij Chimra refi fokov, de Chimra van mijn touwtje, jukju. Is dat niet toch? Maar bij Abdekati, maar niet dat hij echt een gangster was of zo. Is dat maar ja, dan een lyrisch toch. Theo, is dat niet? 100%. Duidelijke taal, Basha, we willen jou bedanken voor dit gesprek, Isabi, en openhartig ook toe, Isabi toch, omdat we dan nu veel beter weten over jouw carrière, maar ook toe abief tussen Papatouchi, omdat ik abief tak-taki, Isabi toch, of Amandi tussen Papatouchi, etc. Maar terugkomend op jou, we gaan dit gewoon introduceren, hopelijk vat je het niet anders op, maar we willen weten, mocht het zo ver komen, dan gaat die soort tapping. Sabi to, we kloppen het af. Fayuberi musi eruit Basha. Taka nga uno. Taka nga saranang. Well, nek Yuberi of crematie. Ano no yara isabi a father o oru etema. Nek fami bowan en kriere na nek face napja iweri ready trui yara. Na wins fader no ans manom go last money tag mo go buy wa with trui of mo go buy so once ani sabi mo go ber Basha. No, asana isabi daro mi be me kasing ito. Pos mi dedetak. Temi dede no ans manaf sari naf kree. Want in mi libi me geniet alla day. Mi nooit napten voor go tax masani. Mi nooit napten voor go looks masani. Awins vede firi kan komberi mi. We sa ready groen of black e weri komberi mi. We si fayu animano no mo las bilibi. Wato langa do orbi etena umindri. Awo. Wallo bima. Ja bless man. Papa Touch is always the king. Gonna stay the king. And no voor respect mi takabra Papatouchi en mi no hoop de man voor de tratrama. Pa de man in backlog. Ja, de backlog ja. Sabi en a draaibaar crew. Zolang atendoro da woji echt alla finif Papatouchi want nik va de wa meka documentaire mga watoji groen lichtba. Dus maar ja, Papatouchi was niet gewoon zomaar iemand. Sitak mono me kanga documentaire dus da mi wana familie rif touchi nyawan sani mi wan wato nyawan sani Basharan kim dringo soft dan we shoot no respect. 100%. Wat is je boodschap naar onze Surinaamse artiesten de maf die ding no de? Wel, mijn boodschap is dat ik positieve vibration jere, meer positieve liederen, want altijd met tegen dat we artiest nou een onderwijzer, je na kwam meester of wat je professor klas. Alla singi saya singi na leri te de youth archie te de youth diera singi view na radio moeten ze iets eruit leren. Positive vibration. Isabi to kulo bus refina libi man. Genis refina libi. Bob Marley altijd is zo rutaki. Flee from hate, mischief and jealousy. So isi go presi officio matifi by wagi obige jarusu. So isi shafire kong long way. Longwe no lukama moro no tanda pe more visita kacha no chajarusu. Bob Marley tak
vlucht voor haat, misgun en jaloezie. Gun alles mij na libida yusre voor chitak yusre voor chisi. Dat na mi boskopu en u lobu usre voor respect usre man. Dat na liberation, aya. 100%. En zo heb je het gehoord hier van Basharanki. Ik stel het verschrikkelijk op prijs. Omdat de mansi, ja, mi arki de mas lek chimang en fuhorwa microfoon no de pe Basharanki etaki. Ja, doet het me goed. Isabi toch en ik ga ook met een gerust hart weg te gado karmigalok to say. Isabi toch tak ay. Mim dete ya. Isabi toch maar mi do mi boskop usami bem du jatap aarde. Weet je toch, dus daarvoor bedankt Basharanki zou ik zeggen. En ja, mochten er vragen zijn, mochten er issues zijn, Basharanki staat er altijd voor open voor een gesprek. Heel liefdevolle man. Isabi toch, ama ab no respect, ama no de nanga jealousy, leksa amantaki miskunde sot sandati. En ook jouw dank naar jouw familie en we wensen je allemaal succes in je verdere carrière en ook alasani sa juwa onderneem. Basharanki. Mi brother, isi en dan ik va isi unteka a interview ja. Dat je even met deze masi. Ja, ranking heritage isi jami grone kip chinengre en dan noda isi nek va me luku soms dan mesi een Edward Belfort is zo de cintaki zo de strana in prani man. Isabi na alasam aksi gado na dat gado Jimmy. Rasta taki isabi tok na food, clothes and shelter man. Zolang yabi nya yabi krosi yawa ondro dak. Dat na ersani na libi. If you not di respecti ino chiseng de man sera wenkri man. Yeah, ala de lovely brother of me. De man omen meji ma power na libi tu isabi if mi karne mi forget wa au chamandi. Ma respecti en grantani. En wa man sa kan de mi duwan sani na libi nangeng. Vergeef me man. Ja bless man. Leef en vergeef. Wallobi Almighty. Keep thanks. Awo. 100%. Alstan Sanayong is signing out vanuit hier komen wij naar waar we het gesprek hadden met Basharanki. Thank you, my brother. Temeluku faweli banga usrefi. Blakayang panesi, snesi iyanga Hindustani. Dame taiku, futru ei broko miati. Bikasi so uno malibi ne kwanasi. Wala mala unasrana ma. Wala mala jajasrana ma. Isi gron tapu anabiti fima ai beti.